Thank you all once again for, you know, gracing us with your presence. The ladies have started serving you food. We have several dances, as I mentioned earlier, performance by the Jabot group, and rej bōk ñan wōn. Im aolep ro rej jouj im bōktok ñan ippān likao eo, former Mayor Melvin, im ej kōṃṃane juon laajrak. Im ej aō meḷeḷe ke I am also told there is a special original group from, was it 2 kilometers or so? Suspense. We'll find out. Jabati Pelusi. And there is a performance by the group from Namadit and some other ladies and so on and so forth. There are so many of them. We'll start with just two for now and make sure to brief you with the rest of the schedule as we proceed. But enjoy yourself, let down your hair, and let's give it all to Eddie Enoe. Koṃṃool, koṃṃool. Jabati Pelusi, koṃ pojak āne. A historical event in Marshall Island dances. Jabot depicts a form of fighting, some say. Only Uros Mike can tell you the real story. Some say it is a way of looking for a beautiful female friend of yours. You never know. If you want to know the real story, have some time to chat with our Uroses. They are the Alele. They are those who keep our tradition. Have your own judgment as you watch it and come up with your own takeaway. Come on down. Let us give an applause and welcome the Jabot team. Yep. Two, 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 two. The Jabot dance is a performance deemed to leave the spectators transfixed in an atmosphere of awe. The precision of the spears dancing in the air is contrasted by the warriors' unrelenting fight, effortlessly weaving amongst each other, electrifying the air. The synchronous dancing of the female ensemble, amplified through the lead male dancer, falls in time with the rapid of his brother, Senator Irooj Michael Kabua, in honor of the coronation of Irooj Ṃaṃmaat Kotak Loya. In the past century, the Jebwa dance has only been performed beyond the shores of the Marshall Islands but eight times. The first performance outside of the Marshalls was held in Osaka, Japan, in 1980, and most recently during the Festival of the Sea of Arts, 2016. Ejjab kōn jabukwi eo Irooj Ṃaṃmaat ej tōkḷọk ṇe. Epeḷḷọk ḷaḷ elōñ in. Erwōj, erwōj. Erwōj, erwōj. Erwōj Louisiana in eo. Juri ḷe. Juri ḷe. Juri ḷe. Juri ḷe kijak ejja. Juri ḷe kijak ejja. Ine bar eti aṃ tok. Aolep. Ine bar eti aṃ tok. Ine bar eti aṃ tok. Rūprūp kaṇe ṃaan eṇ ewilik, ewilik, ewilik. Eṇ ewilik ioon. Ai, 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 ai. Before the Jebwa can commence, an anointing ceremony has to take place, where the Ru rub sacred coconut oil upon the Iroojs and the performers, as well as our delegate. This anointment is to bless the Irooj and the dancers and to prevent evil spirits from disrupting the performers and causing harm. Eobba, eobba, eobba. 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 Hello. Jemaroñ leḷọk juon bar kabbokbok ñan Jimware. Ekar dikdik ad kabbokbok. Bar juon ro, jilu kabbokbok. Thank you. Nuknuk kein, āinwōt ad kar kallimjeke ilo kūr eo jebwa eo, ej represent e kōj ak kwaḷọk kōn men ko bwinnid jān etto. Rainin ilo 2017, kōjeañ ej tōre jab rot kein. Ijoke, ejjab joḷọk kōj ri-Ṃajeḷ jān būruōd im bōtōktōk. Style eo ledik raar ej kōṇake, ej ṃaanjito. Ej represent e ak ej kwaḷọk kōn ṃōttan ro ḷọk an kōrā rej wōn. Kōjeḷā. Eñṇe, joñan an aiboojoj, kōjeañ ej kōjerbal men in pālle ilo jejjet im ilo aiboojoj. Jab kọkkure. Jen wōnṃaanḷọk wōt, Mister Eddie Enos, let's go. Ikōṇaan lewōj ikkure ñan kwe, Irooj Ḷapḷap Kotak Waya. Ejiṃwe. Im ej Irooj Ḷapḷap, im ṃōtta ilo Hawaii. Ej, kabbokbok. Ikkure in ear jebar jān aelōñ in Lae. I was just saying earlier to our non-Marshallese speakers that jebwa performance, our attire is totally a traditional costume. And this group here represent the modern day attire. And somewhat, we can say a little bit of country and a little bit of rock and roll. Madam President and Minister of Internal Affairs, and I see Secretary of Internal Affairs as well, I'd like to present the always champion dancing performing group every Lutōk Kobban Alele. And this is the second year that they've been the champion. And koṃṃool tata for your contribution to our community here. Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok ñan kwōj bar ñan. Eñin ej jeṃḷọk in kūr eo. jenej, ekwe. Āinwōt ebuñak, ebuḷọk, kōṇaan eo ḷọk. Tojemḷọk. Ak bar alo. Kabbokbok. Eo, eñṇe ej ikkure eo eḷap an ḷaddik raṇe raar pojak kake ñan rainin. Ijoke, ewōr ruo ikkure in kaṃōḷo, kaṃōḷo koṃeañ ilo jọteen in rainin. Im ikkure ṇe, rej itōn kwaḷọk kiiō, ilo allōñ ko ḷọk eḷap an kar wōt Naṃdik. Im ear lukkuun joñan iaḷ in. Im raar baj pād wōt ippāer wōt kwaḷọk ñan irooj rein ad, irooj ḷapḷap rein ad, kab koṃ aolep Naṃdik. Ro me rej pād ioon ba in ilo jọteen in rainin. Eḷaptata, koṃ ro koṃ ej kowaḷọk. Kilen kar wāween aer kar kōṃṃane iaḷ in Naṃdik eo an wōt im pedḷọk. Raar kōjerbal juon diesel. Raar kōjerbal wheelbarrow. Im ḷak baj ippān doon im bōktok ḷọk im kōṃṃane iaḷ ṇe. Pojak alo. Eriab kōnnaan. Kabbokbok. Āindein an kar ri-Naṃdik kōṃṃane pād wōt kōn iaḷ Naṃdik bwe ren jeṃḷọk. Ekwe, ikōṇaan aō im ej kaṃṃoolol koṃeañ im ej āliktata ñan koṃeañ aolep. Ej kōn an kōjerbal Mitchell ñan ejjiṃwe, im ḷak kilen eppād aj ñan kare, ñan kōtak eṃ. Eñin kōnnaan. Wow. Ekwe, ña baj bwilōñ. Jebar ke bar kabbokbok Team Naṃdik. Ñe ej Jebar ke bar kabbokbok ñan judge eo an rainin, Sean Sabi. DJ an Kori, Kori Wija, ej bar āinwōt im ej jaje eo. Kabbokbok ñan Ḷaajrak ḷain jān aer in Jakto. Etal John ej ba, ñan kwe Leroy Neiman, iien kwōj pād ie. Urra baj ijo. Ia bwilōñ. Jabdewōt eo kabbokbok ñan invitation motion eo an Raelan, jen jab inamkan. Ak tata lien ejjeḷọk jāmin, lien ej ba bōd in. Ekeḷọk ṃool ṇe Jisōs. Ekwe, alikkar eo ñan aer wōnṃaanḷọk in kōṃṃane ikkure aer. Ijoke kōnke ikkure ear itok ilo nemāmein in bwebwenato. Bwebwenato in ej jān aelōñ in Aelōñḷapḷap. Jān Wōjaḷ Ṃaanje. Eṃṃootata, ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij im kautiej aolep utiej rein ad, irooj ḷọk rein kab irooj rein otemjej ro me rej jako ijin kōn utame ko rejjab, jejjab maroñ in eḷḷā ioer, jejeḷā ke aolepen ḷōmṇak ko aer rej pād ippād. Im bwebwenato ej bwebwenato in Limenali kab ḷeo nejin Kekeañ. Limenali ear rūttoḷọk ilo Wōja. Im juon raan rūtto ro jinen im jemān, ak irooj ro jinen im jemān, raar ilọk bwe ren jerbal ijoko imaḷan ṃweo ṃweir kein. Wato Likiil eo. Ijoke jinen ear kalliṃuri kōn alele eo an bwe en jab naaj ute. Ak eutōk wōt ko jilu rej kain ṇe ḷaibōk an kōnnaan. Rej erreilọk kōjjaade an kōnnaan. Wōt dikdik kab wōt ṃōṇōṇō. Im wōt eo āliktata wōt wō. Kōn men in, erjeel ear pepe. Ejjab ña bwe ña, wōt ṃōṇōṇō ej eṃṃōṇōṇō, eṃṃōṇōṇō, eruj lijjoṇan. Ak ejjab ña bwe ña, wōt dikdik, inaaj jidik kake ḷọk, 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 eruj. Ak kwe ḷọk wōt wō. Bwe kwōnaaj ba wō, eḷak itōn jerkak, etutu men ko kwōnootḷọk. Im ke leḷḷap eo jinen ej wōnartak ear tutu men, ear illu im ear jilkinḷọk ñan bukwōn in je. Erro ear pād ie innām ewaḷọk ḷeo nejin Kekeañ. Im juon raan, ña inaaj kadkad wōt kōta ilo aō bōk maḷoon bwebwenato in. Juon raan ear kalliṃuri, eba, ilju jibboñ tata kwōnaaj ruj. En jibboñ aṃ ri ba jeran ej ṃōñā ippān doon in im bwebwenato ḷọk bōktok buñ eo ṃōraṃ ej likilo ilo Oja Aelōñḷapḷap. Ḷadik eo ear kōjparok kalliṃur eo an, ear ruj eo jibboñ tata. Im ear kajjioñ in erro ṃōñā innām ḷadik eo nejin nejin eo eṃṃakūt. Ḷọk ije itueñ in Aelōñḷapḷap. Etal ṃōk ṃaan Oja tueñ. Ekāāneḷọk ie. Ijoke, ijo ekāāneḷọk ie, ilo mour ṇe an Irooj. Ewi, eñe im etan koṃlaḷ ippa rej tata ewōr juon pād ijeṇ. Rej ba mour eo an Irooj. Im kōnke ejjeḷọk kadal an Irooj. Ruo jar raar lo im raar jaje kajjien. Raar ṃane jān ṃaan Oja ḷọk ñan lọḷ in Oja, ilo radik in Oja. Ijo ear etal im ear ban, ear kanooj in ejjeḷọk an maroñ, joñan ear tọọr bōtōktōkin. Im bōtōktōk eo bōtōktōkin kein ñan rainin. Eñin āinwōt iaar in Oja, ilo radik in Oja. Ear bōktok jet wōdikdik im ear lo. Im ear jibadek likilo, kāāneḷọk ie im ear lo buñ eo ṃōraṃ. Ear kajjioñ kōḷaake, ak ilo ej tōre eo ej kōḷaake, armej in Oja rej kab jeḷā ke kwōj ba Irooj ḷadik eo. Ak ejjeḷọk aer maroñ, bwe eṃōj aer ṃane im kọkkure. Im ear bar rọọl ñan ippān jined ro jet. Ekwe ikkure in an ḷadik rein ilo ad naaj kalimjeke, ekōtkōt mejaṃ rom. Ak ekọọñ. Ak ebar āinwōt epād ippaṃ lo. Kōnke āinwōt ad wōj pād iuṃwin ukoktak in mejatoto ṇe raan kein. Ekwe, epād ippaṃ lo, āinwōt ad wōj kōnnaan kōn ta kein jej mour kake ilo rainin. Ak ekọọñ ilo ad lale im kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak ebar āinwōt kaṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin. Ekwe, bwebwenato in ilo aō bōk tu kadu. Ak ḷadik ro, renaaj wōnṃaanḷọk wōt im ilo aer jijet wōt im kōttar jeṃḷọkin bwebwenato in ilo ad wōj roñjake jọteen in rainin ilo Bishop in ej ikōṇaan bwebwenato kake. Ak jenaaj itok kiiō ñan ad aluje ilo online. Ñan ri-aenōṃṃan ro bwe pojak, pojak wōt. Ejjañin likōṇaan ḷọk juon, likūṃṃan. Eṃṃan. different Monday. Yao, Ronio, Ronio. Jutak. Ejañin aolep ri-ānḷọk. Ri-aelōñḷọk ro raar itok jān aelōñḷọk. Ekwe, rej jab kiiō ñan aer bōktok wūt eo. Wūt eo, wūt eo, im kōṇaan bar letok jidik meḷeḷe ikijjien wūt e. Wūt e ear itok ilo nemāmein Pejō. Ear itok āinwōt ilo juon ettōṇak. Im armej eo ear ettōṇake, ear kajjioñ kōṃṃane, im eñin jemaroñ in naaj lo ilo jota in rainin. Jaja, ña kwō pād ijo. Ej bwe ñan je. Nitijeḷā, cabinet kab barāinwōt mayor ro kajjojo, epeḷḷọk Wellness Center ñan ami tọọr mejān. Raan eo ilju, jemeḷọkḷọk. Bar leḷọk kabbokbok ñan Ṃankubak. Jutak, jutak. Kōnōkwa, kōnōkwa, kōnōkwa Mikai. Kapen ia, kapen ia Remi. Ej ba, kate koṃ. Awele. Let's go, Zakayo! Koroba. Ajri, jijet bwe rūtto ro rej alwōj ḷọk. Jijet. Kōtta, ri-kilbōt men ro, eṃōj jijet in kilbōt. Jijet. Aolep ri-pit kabbokbok. Rej jab ba bwijin ri-pit i aelōñ in. Ekwe, Michael ej itok jān kōrọọl ko ñan kilbōt. Idañ eo. Kōm jab kinaak eok. Thank you very much. Koṃṃool. Ekwe, jālwōj ñe kwōpojak. Ekwe, ṃoktata eḷap an bar kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin, jota in rainin. Ḷọk iọkwe ñan koṃ kajjojo. Kwōj ṃool, ej bok kiiō. Enañin ke ejako ro rekar tōl kōm. Ak jen ej jab kōṇaan pād wōt. Eñin an itok ñan rainin, kautiej iien in an Irooj Ḷapḷap in ad. Kajjitōk ippān jebta in Jālwōj, bwe en jouj im wōnṃaantak. Koṃ ejjeḷọk aō kure. Enaaj kōpeḷḷọk ruo men an ñan koṃ. Kajjitōk ippān Jālwōj bwe en wōnṃaantak. Kabbokbok, bōlen juon wōt 200, bōlen ejjab tabwe 200 bōlen. Alikkar ke juon wōt 200 ilo jota in. Jab, 200 eo juon eñin. Ilo tōre in rej pojak in letok juon men ro an, ekwe. Ajri ro jibwin Irooj Ḷapḷap kotak, koṃ jino pojak ijeṇe. Kabbokbok, kabbokbok. Bar leḷọk kabbokbok ñan Jālwōj, Jardikdik Jeranmej. Leḷọk kabbokbok ñan Jālwōj. Kabbokbok. Ej wōr wōt ṃaal kaṇ bukuri kein aer. Pād wōt jeṇe, etan aer ba Q, bwe ejjañin jeṃḷọk. Eñin ej jeṃḷọkin program ko ṃaantak. Eñin ṃōttan wōt, ekkar ṃōttan. Inaaj kobaḷọk ippān naan in kaṃṃoolol ñan Irooj Ḷọkḷọk Kotak. Koṃ aolep, jaar kōjeañ ami wōj ilo kajjitōk in me etan aorōk. Eñin kab ñan eok kab kōttāḷ Irooj ro ijjañin. Kwaḷọk ñan armej ro, armej ro raar pād jān āne ko. Āinwōt aelōñ, Jebar, Leb, Nañinmej. Eo kwaḷọk ej eṃṃakūt ilo raan in ilju, 8 July. Koṃṃool. Kajjojo wōnṃaanḷọk im kōṃṃan kōn jar. Jouj jar kiiō. Bar kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn